Do nun ni venas al Hoan Tran. Hoan, presentu vin alla gruppo. Do saluton, mia nomo estas Juan Chen. Mi havas esperantan nomon, kio estas Joyo, kaj ĝi estas rekta traduko de mia vietnama nomo. Mi venas el Vietnamio, kaj mi estas nova lernantino de Renato. Mi tre ĝojas partopreni en kurso nivelo po 2. Nun mi gvidas Esperanto-kurson por komencantoj en la vietnama por miaj samlandanoj. Kaj mi venas en ĉi kurso por lerni de Renato kaj ankaŭ por komuniki kun vi ĉiuj. Do, mi tre ĝojas Yes, sed esti si tie. parolas Esperanton jam relative flue, kiel vi aŭdas. Si instruas Esperanton al Vietnamo ankaŭ. Tutti consentas. Yes. Do, ĉu io e vi predigis ion por diri dum 3 minutoj, ekzemple Alexandre, il Brasile. Saluton, Renato. Mi pensis paroli pri mia esperanta vivon. Bone. sed mi pensas che mi ne sia se 3 minuti mi comence. Bene, bene. Povas esti pli Bene. mi comencis lerni Esperanton in 2017, al fino de 2017, un amico mia amico che laboras in informatico parolis con me que tre grava Esperanto, sed li ne lernis, sed mi pensis que mi comencis vidi pagioi in interreto cerca Esperanto. Kai in 2018 mi eniris in un curso in Brasilo, un curso que me devas ir, tio semaine, sabato. Post me faris quelcae aferoi, exemple, mi vidis la videon Passporto alla tuta mondo. Mi pensas que estas tre bona videon por lerni Esperanton. Mi audis mi iris en Brasilo, Brasil Esperanto Ligo, em Brasílio. Mi parolis com la presidente, cai me recomendis vidi Esperanto Retradio. Que estas tre bone por legi, cai ancor por audi. Fin. Mi legis Carlo de Edmond Privat. Edmond Privat. Mi partoprenis quel que foi em projeto Ecparolo de educado.net com ânimo, com vida, com Brasilo também. Cai mi partoprenis em quel que evento em evento acervo .com, cai trovis titio curso de Renato Corsetti. Fin-fine mi partoprenis em la unua virtuala congresso de 2000 Ludec, cai mi legas la colecto de Sten Johansson pri Katrina.
Non è. No, e in via tutta parodato, che io sta strebona, mi rimarchi snur unu constantan dauran erareton, che vi usas che, chi porcun ligi fraso, chi evidevo su si cui, chiu, do mi parto premi scursen, chiu estas tre longa, chiu estas. Mi legis libron, chiu estas bela, au mi legis libron, chiun mi ne sciatis. Do nur tion mi captis en via parolato, sed do estas tu de nordo. Mi diras che vi faris multa in afferro. Yes. mi in la virtuala congresso mi povis compreni Duncan Charters bone. Pensas que me devas lerni pli kaj pli. Bone, bone. Do mi vidas Nittan, kiu diras jes per la capo. Ĉu Nitta volas diri ion? Yes. Hodiaŭ mi ŝatus paroli pri unu el miaj avinoj. Antaŭ semajnoj neatendite al ŝi okazis akcidento en la loĝejo kie ŝi loĝas sola, sen kalkuli unu katinon. Ŝi stumblis en la domo kaj rompis siajn ostojn ĉe femuro kaj ŝultro. Ci compreneble tui en hospitaligis ca ricevis operacion. Generale dirite, operacio con tut corpa anesteso estes ege mal facila ca suffice risco plena, desplice temas pri la virino naudectuiara. Spite al diversae mal facilagioi, la operacio successis. Quancam dum la operacio, si ne nur unu foion enpasis la cielon. Si exercigas en la tranquilla medio, cae pasigas relative bonan tempon, danke al iunae dirigentae lernantoi, tu estas estontae flagistoi, kiwi nun lernas tie la praktikon de flegista laboro. Yes. Problemoj okazas ankaŭ ĉe ni, familianoj. Yes. La unua estas la katino, kiu bezonas nian zorgon, sed ni ĉiuj ŝatas katojn. La alia pli serioza problemo estas, ke ni estas permesitaj viziti ŝin, nur unu fojon en du monatoj, kaj ĉiam du homoj maksimume. La sekva okazo estos meze de septembro. Konsolon donas al ŝi manĝaĵoj kaj babilado, ŝi diras. Per sia propra poŝtelefono ŝi unu aŭ du fojojn tage telefonas nin. Do estas rimedo por malizoli ŝin. Ankaŭ japanoj ne estas devigitaj esti en kvaranteno, tamen kronviruso sendube malfaciligas nian vivon, plene aŭ parte. Nun mi bedaŭras, ke dum multaj ŝiaj parencoj, inkluzive de mi, kolektiĝas hodiaŭ okaze de Ulanbano. Tio estas festo de japanoj pri mortintaj prafamilianoj. Ŝi tamen ne estas ĉi tie en sia domo. Kaj pli malbone, neniu scias, kiam ni povos vidi ŝin fizike. Tio ĉi okazas dum la sezono de Ulanbano, kiam oni ne dividas homojn tie ĉeestantajn kun forestantaj. Virtualo kaj malvirtualo ne kontraŭstaras unu la alian en nia cerbo. Dankon. Sed kio parolu iom pli pri ĉi tiu Ulanbano? Ulanbano. Jes, kio ĝi estas? Tio estas laŭ PIV tradicia festo de japanoj, budhisma tradicio. Oni pensas, ke mortintoj
revenas en sia iama loĝejo. Yes. Kaj ni povas pasigi kune tempon. Yes. Do tute strange ankaŭ en Italujo, kiam mi estis infano, estis inter la kamparanoj almenaŭ ĉi tiu credo che la 2 de novembro, che questa è la festa della mortintoi, la mortintoi revenas al sia domo, cioè ogni ecce lumigis candelo nauion sulla fenestro, perché li reconu. Mi faras tre similai. Ah, bene. Danko. Danko a vi. Kai ciu io dia o casa sanca o in Vietnamuio gioio. No, è gioio. Ciu estas festo de primortintoi in Vietnamuio. Yes, do la sepa de Julio, lao la luna calendaro, estas festo por mortintoi. Yes. Kai ciu ancau en Vietnamuio estas buddhisma tradizio? Ciu vi celas che tiu festo estas buddhisma tradizio au generale existente? Mi demandas, do mi ne sias. Ciu la homoi en Vietnamuio havas apartan religion? Au ili estas buddhistoi? Do, fakte generale homoj konsideras sin kiel ateistoj. Yes. Se vi ne sekvas kristanon, do vi estas ateiston. Do, supozeble homoj kiuj ne sekvas kristanon estas budhismoj. Do, en mia lando estas iom speciala kazo, kaj ĉar mi ne estas budhisto kaj ne estas kristanisto. Yes, yes. No, mi comprenas. Intertempe alvenis ancau Jazz el Thailando. Saluton, Jazz. Saluton. Pardono po mia mo frua. Sed, ciu vi ne devis iri alla lia urbo? Yes, yes, yes. Nun mi jam estas en mia castello. Aha, bene. En kiu urbo vi estas? La urbo nomiĝas Phetchabun, kiu estas en la nordo de Bankoko. Ĉar ni parolis pri festo pri mortintoj, ĉu ankaŭ en Tajlando estas la tradicio? Yes, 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 yes. En Thailando, ni oficiala, i oficiale havas 4 religioin. Yes. Unu esas budismo, kristanismo, islamismo, yes. Sikhismo, kai la hinduismo. Sed norma en Thailando la morta festo estas budismo. Yes. En nia religio la budismo, yes. Kiam homo mortas, ni muas au la muas la corpon. Yes. Au la tempon, au la tempo. Yes. Kai ni havas la preĝi po 3 tagoj, 4 tagoj, au 7 tagoj. Yes. Kai poste ni buras la corpon. Yes, yes. Do en la tempo havas la burejo. Yes.
do por la por pardono do vi brudigas la corpo in della mortina yes pues ni brudigas la corpo yes sed ciu estas dum la jaro unu tagon kiam oni unu tago kiam oni memoras pri ciui mortintoi ni ne havas la speciala tago ni ne havas sed la familio sed en la china familio ili havas la daton en ilia familio sed en taia ni ne havas sed norma ni faras en la tago ni povas yes can we both example no norme mi faras en junio kaj julio mi norme faras en junio kaj julio char mia patro mortis en junio kaj patrino de mia patro yes patro de mia patro mortas en junio kai patrino de mia patro yes mortis en julio do norme mi faras en junio julio do junio julio en mia familio bone do se ciu familio havas sian apartan daton yes kio diras al mi Schler pri ĉi tiu temo kaj pri la kurdoj. Schler, ĉu volas diri ion? Ni ne havas tiun tagon en Kurdujo, mi ne scias pri Irano entute, en persoj, sed en kurdoj ne ni havas tiun tagon. Sed ĉu islamanoj, ekzemple en Irano, havas iun apartan tagon pri mortintoj? Jes, mi ne estas festo fakte. Ne estas festo. Ĉar en Irano nun loĝas ŝiaistoj kaj sunaistoj. Mi mem estas sunaistoj, sunaistino, sed inter ŝiaistoj mi pensas ke estas rememoraĵo de mortintoj antaŭ 1400 jaroj antaŭe. Ah, sed tio estas la memoro pri la fama profeto aŭ kiel li estis al li. Yes. Estis mortigita. Yes. Sed en sunaistoj, se mi diras vere, diras ĝuste, yes. Ni ne havas tiun tagon, ni ne rememoras tiun tagon kiel speciala tago. Bone. Do, ĉu ĉiuj scias pri la du specoj de islamanoj pri kiuj ŝi parolas? Sunaa aŭ sunaistoj estas la ĉefa ebla speco en arabaj landoj, en Sauda Arabujo kaj aliaj arabaj landoj, dum ŝiaistoj estas en Irano ĉefe kaj en kiuj aliaj landoj ankaŭ? Parto de Irako, parto de Pakistano, Afganio kaj Sirio, ankaŭ parto de Libano, parto de tiuj landoj ankaŭ havas ŝiaistoj. Bone. Do, ĉiuj aliaj japanoj ankaŭ estas en ĉi tiu ulambano, en ĉi tiu festo, en ĉi tiuj tagoj? Ĉu Jokano volas diri ion? Jokano. Ĉu vi
havas ceremonion por ulapado. Ah, yes. En urapano mi visitas al tombo de mia patro. Yes. Yes. Kai set ni lojas en la urbo. Yes. Do tre simpla festo. Tre simple festi nian urabano. Yes. En Camparo, multai parenzoi collectigis kai mangi kune, sed ni nia familio ne faras tion. Simple vigilas ad un meion, gai. Nur vigilas ad un meion. Yes, yes. Kai kion faras akiko? Ci somere mi resti home pro la coronavirus. Vi restis heime, yes. Bone. Sed ciu japanoi il la urboi reiras al siai villaggioi d'un festo d'agoi, esempio. Multai homoi loggias in Tokio, sed ili eble nascigis in aliai villaggioi a urboi. Ciu estas cidiu putimo reiri al sia devena villaggio. Mi scutime faras tion. Vinne faras tion. Yes, yes. Sed kion diras su nomu pri tio? Su nomu? Su nomu, kie vi loggias? Apud de Tokio. Kiam mi estis infano, mia familio kaj patentoj kolektiĝis kune. Ĉiuj festas urbano. Sed nun ĉiu familio loĝas aparte mi festas pure simple heime. Yes, sed la granda familia renkontiĝo kaj manĝo kaj tiel plu. Yes. Kiam mi estis infano. Yes. Sed ĉu japanoj ĝuste kiel mi demandis antaŭe kutimas reiri al sia devena vilaĝo de tempo al tempo? Yes. Yes, ĉi tiu tempo ĉiuj prenas liberaj tempon kaj ĉiuj le ilis al hejman regionon. Bone. Ĉu la samo aŭ io simila okazas en Koreujo, Feliĉa? Yes. Tamen hodiaŭ estas nacia festo, la plej granda festo, ĉar
Hodiaŭ ni estas liberigita de japana imperiismo. Ĉu vi komprenas? Yes, yes. Hodiaŭ mi naŭcent kvardek kvin? Yes, hodiaŭ. Just hodiaŭ, yes. Vi gajnis liberon, liberecon, protesto. Yeah, pro tio hodiaŭ estas nia granda festo. Yes. Festa tago. Kaj mi scias ankaŭ japana estas obon ferio. Ĉu? Obon ferio, ĉu ne? Ĉu en Japanujo estas ferio? Japanujo estas festa ferio, obon ferio. Yes, ni, no, mis. La ferio obon. Yes. Sed do ne temas pri festo pri la mortinto, sed estas festo pri la liberigio en Koreujo hodiaŭ. Yes. Kaj ĉu estas iu aparta festo pri mortintoj en Koreujo? Yes. Generale ni ceremonias en sia mortinta tago. Ĉiujare siaj familianoj kuiras tipan manĝaĵon kaj ni hejme kolektiĝas siaj familianoj tute kaj ni festis ni ceremonias por mortintoj. Da treveno della morto ciudade. Yes. Bene. Tio es tre grava pero por Koreujo. Bene. Mi konis antaŭ multaj jaroj Lee Chong-yong, kiu estis korea prezidanto de UEA. Yes. Kaj li havis en sia komputilo un pezzo de memoraggio della tomba e della parenzoi. Yes. Io estazio ne conata in l'occidento fatte. Yes. Anca mo Korea Esperanto Asocio la membro de di ciare ciuare mi visitas tombeion de cara estimata i giogno. Bene. Ciù humico vos dirion. Ne nebre precidiu demo, do prio ain. Mi tutte ne havas prepari. Nenio, sed ciui parolas pri la dato hodiaŭa tago regione kaj la dua monda milito hodiaŭa dato estas por japanoj estas la septek kvina jariĝo akcepti malvenko de la dua mondmilito. Yes. Kaj registaro, japana registaro havas ceremonion por septek kvina jariĝo. Yes. Sed televidira en televidiro oni montras la japanoj mortintoj por dum la milito. Yes, cedere, chiom da japanoi mortis
dum la dua mond milito. Mine de multai. Mine stias pri tio. Sed devas esti miliono, mi supposas. Miliono? Mine stias, sed problemo mia problema estas la nombro de nombro de mortintoj. Yes. Giusto. Pri tio mi demandis, kiom estas tiu nombro de mortintoj? Nuna japana registaro principe chef ministro ne agnoskas la pasinta historio de Japanio. La persona, chef ministro, en la yaro 1900, mi memoris, Murayama Danwa, Murayama. Chief Minister Murayama kai Chief Minister Koizumi. Yes. Publikigis sian parolon. Yes. Ili agnoskis historio de Japanio. Yes. Kai ĉu la japana registaro iam bedaŭris pri la milito aŭ esprimis publike ili estas ĉiuj ĉefministroj publike tiel agnoskas la aferon. Jes, sed nuna ĉefministro iom ŝanĝis laŭ diro. Yes, sed ĉu eble Nitta aŭ Tsunomu scias pri la nombro de mortintaj japanoj? Dependas de kalkulmaniero. Laŭ registaro mortis 3 milionoj. Kaj alia statistiko diras, ke mortis 2 milionoj kaj kvarcent. Yes. Kvarcent mil. Yes. Do ĉiukaze estas granda nombro. Yes, yes. 2 milionoj, kvarcent aŭ 3 milionoj. Yes, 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 yes. Yes. Vere granda. Sed kion diras la giornalo ja la registaro hodiaŭ, kiam estas la tago de akcepto de la malvenko? Ĉu oni, kiel oni sentas tiun okazon en Japanio? En Japanio oni ne diras tiamaniere. Multo okaze mi aŭdas, ke komunikiloj diras ke hodiaŭ estas tago de la fino de la dua mondmilito. Do ili ne diras ke ne diras malvenko aŭ alie. Yes. Do normale. Sed iu kiu ĝis nun tute ne parolis, estas nihil. Yes.
Io casas ce vi. Ce mi ancora estas la tago de sendipendejo, estas la sendekvara jaro. Ĉu vi aŭdas min? Pardono? Ĉu vi aŭdas min? Bone? Yes. Estas la tago de sendependeco o sendependiĝo de mia lando. Ni sendependiĝis de la brita periodo antaŭ sepdek kvar jaro en 1947. Do estas grava tago por ni en Barato. Yes. Do nia ĉefministro estis en feris ĝin en Delhio hodiaŭ en la mateno. Yes. En nia ĉefurbo. Do jes, do estas sufiĉe grava tago por ni. Ĉu estas libera tago? En la senso che vi ne devas iri labori. Yes, ancora ne devas iri labori. Kaj mi specie aparte mi ne laboras la sabato do. Yes. Sed por reveni alla antaŭa temo, mi tute ne scias. Ion faras hinduoi mortintoi. Ah, do. Estas sufiĉe ampleksa, ĉar en Barato estas multaj regionoj, do multaj pensmaniero, multaj kulturoj, kredoj kaj simile. Do ni precipe nur fetas la datreveno. La datrevenon de la morto de nia familianoj kaj ni ne havas nacia tago pri la memoro de alia de jes ni ne havas neniun tia maniere ni ĵus havas la datreveno de morto. Ĉu mi tute ne scias, ĉu en Hindujo estas tombejoj aranĝitaj kiel en Eŭropo aŭ kion oni faras? Post la morto? Yes. Post la morto la hinduistoj hinduoj bruligas la korpon. Aha, yes. Do ne estas tombejo. Ĉe la hinduistoj normale ne estas tombejo sed ĝi ŝanĝas laŭ la aĝo ankaŭ. Mi pensas ke kelkaj hinduoj preferas ne bruli infanojn ĝis kelkaj jaroj, sed por la plenkreskuloj normale estas la bruligado. De corpo. Yes. Bueno. Tu changes la región en Barato. En quelca región estás hinduo y que falas alia maniere por la cortinte. Do hinduo estas tre amplex, estas tre granda, tre diversa do. Estas multai maniere. Yes. Kaj certe la islamanoj en Hindujo. Yes. Li havas tombon. Li havas tombon. Islamanoj, kristanoj kaj simile havas tombon por lia mortinto. Yes. Do ili havas tombon. Yes. Bone. Kaj ĵus antaŭe parolis pri islamanoj en Tajlando. Se diri devas esti malmultaj, ĉu ne? Yes, yes. Ĉu vi povas aŭdi min? Yes, yes. Yes, yes, yes. Ili la islamano en Tajlando estas malgranda komunumo.
Yes. Esan ma granda komunumo. Mi pensas eble esas unu percento en Thailando. Yes, yes. No, unu percento en Thailando. Sed kai sed ili ankaŭ havas la morta ceremonioj sama. Yes. Sama de la islamano en la mesa asio. Yes. Sama yes. Ceremonio. Yes. Kai vi diris ankaŭ ke en Tajlando estas ĉinoj. Kiom granda estas la ĉina loĝantaro en Tajlando? Yes, yes, yes. Ah, ĉina en tio. En tio temo ne estas la ŝi estas ne estas ŝinuloj sed estas la ŝina kiu vojaĝis kaj nun loĝas en Tajlando kaj estas la thaja kaj nun ili estas tajlandanoj sed ili ankoraŭ havas la kelkaj ŝina ceremonioj. Yes, example luna novjaro. Yes. Example la mort ŝina novjaro. Yes. Example. Sed kiom ili estas dekelcento de la loĝantaro? Mi diras ĉirkaŭ 20% kiu havas la ĉina kulturo en la familio. Sed se vi demandas ke kiom de la ĉina en Tajlando ĉina parto en Tajlandanoj, mi diras la ĉiuj Tajlandanoj havas China parto. Example, yes. mi ankaŭ havas China parto, sed en mia familio ne havas China kulturo. Sed yes, mia amiko kiu sidas tie kaj dormas ĉi tie, ili yes. ankoraŭ havas China kulturo en ilia familio. Yes, yes, tio dependas de kiom da tempo la kulturo perdiĝis. Kiu ancora parolas la cinan? Ne. Ili ne povas paroli cina. Ili ne povas paroli la cina lingvo. Ne. Ili ne povas paroli cina. Sed. La ke avoj ili ke avoj povas sed ne estas la mandarin ĉina sed alia po ĉina lingvo ekzemple la Dankon. Yes. Sed de suda dialekto de ĉina lingvo. Yes, yes, yes. Do nun vi ĉiuj ricevis, mi sendis al vi la hejmtaskon de Tsutomu pri la nomoj
la Europa i fama i nomi che in li traduci stre dirigente alla japana. Mia demando estas chi om della Europa culturo comuna por europanoi. Facte estas conata in via ilandoi. Exemple ciui europanoi scias pri la milito de Troio cae la grandai militistoi Achilo, Hectoro cae de plu. Ciu tivi afferoi estas conatai exemple in Vietnamuio. Do, d'accordo pro via demando. Do mi jam tra rigardis vian liston cun vi sendis an la gruppo, kai yes. Do plei parte de tui nomoi esas conata al mi, sed es por mi, char mi esas juna generacio, kai mi havas cun diri, mi havas internaciai amicoi, kai conatitias cun muntai homoi, sed generale mi povas diri che char antaue ni Francoi anvenis in Vietnamion, che ancao usonanoi anvenis in Vietnamion, cae iel la culturo de tui landoi influas nian landon. Pro tio mi povus diri che cien plei parate tui numoi esse conatai an Vietnamoi. Sed, se vi audas esprimon ciel la cevalo de Troio, ciù tio dira sion al vi? Do, generale, gi ne munte hava senson po Vietnamoi, cia mi sias che tio esas Europa culturo, cae yes. Vietnamio ancao esas Asia lando, cae gia culturo ien similas an Cina culturo, au ien similas an Korea culturo, pro tioi tiai diroi, chi ti hai culturezza di ragioi ne munte chi andi yes. Car Europa e esperantistoi tutte nature parola spri ci pri troia cevalo char ci conas la occasion della yes. Granda poemo che de tu sente ciù tio e mia panuio estas conata della popolo, exemple pere de usonai filmoi. Au giuoni dude ne studas gin. Do, la demando non estas por japanoi facte. Ciu nitta scias ciu estas Heleno el Troio, cae cial si estas grava? Mi nun tralegas la liston, cae pli mal pli duono mi comprenas, sed ne cial originan homon, sed cial tre cutiman personan nomon. Mi reconas irin. Do, yes. Sed, se mi diras che Akiko estas vera Heleno el Troio, ciù Dio hava senson por vi? Almeno por mi ne hava senso. È giusto. Cioè, la problema è che in tiu racconto la milito de Troio casas char princo el Troio for rabbas virinon Heleno cai la tuta Grecuio iras batali por repreni Helenon sed do se oni ne vidis la filmon au ne legis la libron, gi ne hava senson. Do, in Esperanto oni devas iom pli equilibrigi
ci diuin diroin. Poste mi sendo salvi alia in textoin. Sed chiom della usona i filmoi rondiras estas spettata in Japanuio. Ciù multai. Yes, Japano ŝi tre ŝatas usonajn filmojn. Kaj tamen laŭ mia kompreno tiuj nomoj devenas de eŭropa kulturo, ĉu ne? Yes. Kaj mi pli konas pere de bild rakontoj por infanlibroj. Yes. Yes, tradukita de eŭropaj originaloj. Do, yes, yes, yes. Japanoi de pli ol cent jaroj tre kutimas legi rakontojn de eŭropaj landoj. Do mi yes konas kelkajn nomojn. Yes. Yes. Kaj ĉu Schler. Tu vi audis in Irano pri Termopilo? Termopilo? Yes. Tio estas tre fama por europanoi. Char estas batalo en la quina iarcento antau Cristo, quiam grecoi resistis contra la Persa Imperio. Sed do la fero estas tre fama en Europo, char la grecoi alivorte la europanoi resistis contra la granda Persa armeo. Sed evidente en Irano oni ne parolas pri io tia. Pri tiu okazo, ĉu via celo estas Skandar? Skandar Makedonia, ĉu ne? Pri tiu nomo mi ne aŭdis en Irano. Ne, Aleksandro el Makedonujo venis poste, tre poste. Sed antaŭ Aleksandro, en la tempo de la granda Persa Imperio, estis Xerxo, Ciro au Ciro, au eble Curush e la Persa. Ne, mi ne audis pri tiu. Provis invadi Grecio. Ne, mi ne audis pri tiu, mi nur audis pri Skandaro el Makedonia. Tiu yes, estas pli fama ĉe ni. Yeah, yes, yes. Do evidente ci divi cultura e afferoi multe varias inter unu continento cae la alia. Cae en Esperanto ni devus iom atenti. Pardona, cioè, mi havas demandon pri Trojan. Yes. Bon. Mi havas, mi estas sociolema pri tiu kial la nomo de iu computile a viruso estas Trojan. Kiu ni ne comprenis? Estas, ah, existas... la viruso, Troja viruso. Yes, yes. Giuste, gi estas fama pro la Troja cevalo. O, l'aula racconto, e la milito de Troio, e la fino della milito, la grecoi ne successis capti la urbon, sed tre intelligenta greco, Odisseo, diris ni donatsu al ili grandan lignan cevalon, kiel donatso por la dio della urbo. Do ili la grecoi cascis quindec soldatoin e la granda ligna cevalo, cae la troianoi
portis la cevalon e la urbo antau la templo della Dio. Dum la nocto la greca i soldato i qui estis e la cevalo e l'iris cae mortigis civin do tiel Troio falis per cidiu rusa shaina donazzo dell'igna cevalo. Pro tio la computila viruso estas numata Troia, non Trojan. Giusto dancon, per racconto. Dancon pro clarito, dancon. Da finde se tiu montras chi è l'europano il libere usas cidiu in mitologia in racconto in vole. No, mi credas che ni venas alla fino de mia horo. Mi sendo salvi nova in tasco in por la venonta semaino. Anca o Alexandre reitas farilin per vi non aligis all'Asia gruppo. Danko per la lezione. Danko la vicivi. No. Gis. Gis.